Mabusa. Utheni ngena nyani kangaka? Hayibo, kobako. Ngoba usithi ulithema ubhubhile. Wethini? Akho umuntu ungayazi onje lonto leyo uba ngabantu ulithema ubhubhile. Imibhalo nako Facebook ebetrend njengosikomota ukuthi ubhubhile. Ndihambe ndithetha lonto ke nake ndithi ulithema ubhubhile. Akuqoko ke ukuthi ubhubhile. Ubhubhile uyaphila. Uyaphila kodwa ubhubhile. Into luthethayo? Uyaphila yena kodwa ubhubhile. Ngokwenza nami umuntu onolwimi ngokhozi ndihambe ndithetha lonto ndithi ulithema ubhubhile. Busa uyaphila kodwa ubhubhile. But yena ubhubhe ngaphakathi. Uyaqonda ngaphandle uyaphila. Lento bekusithiwa kaloku ubhubhile iye yambhubhisa ke ngoku. Ngoba abantu besithi ubhubhile wabengabhubhanga ukubhubha kokubhubha uyaqonda. So ke ngoku ubhubhile ke ngoku ubhubhe apha ngaphakathi kuye ngaphandle uyaphila. So ubhubhe ngaphakathi ngaphandle uright. Unjani kanti? Ndiphilile khona kunjani? Yena. Jini, molweni sisibusi. Molweni buti. Right namhlanje. Siyaphila buti akhona kunjani? Hayi siyaphila nathi. Xolo manje ngokufikela ebusuku. Umalume ngabe khona? Umalume. Ayakekho buti. Sizawuthini. Kodwa ke ayongxaki. Njengoba ubumthumele pha kumekuseni. Ndimthumile kuekuseni. iWeske ebefike ndingenayo ke la mali uyaqonda. So ndawo eyiboleka kumfo pha ngaphambili. Kuba ke naye ungumuntu obolekisa ngemali so siyanikana uyaqonda. Ndathi makandinike ke le 1.5 ubuyifuna. 1.5. Ngoku ndithi mandizosabela because kaloku akulam fo ndithe ngondimthathayo. Hayi uzayifumana kalapha late. Ngondiqonda ke ngoma ke ndikhawuleze ndizojonga lo 1.5. Mna ndithume imali 1.5. Yabona ke sisi ningakulingele idlale ngam apha. Nguwe masubusi. Ewe ndim ubusi bhuti. Nguwe umuntu kamalume. Ewe ndim. Okalo nguwe bethume umalume kumekuseni azoboleka 1.5 yami. Jonga sisi, mangingayenzi indlela. Mandiphinde ndibuye mhlawumbe xa sebuyile ulami kumalume. Okay ke bhuti uzukuphinda ubuye xa ekhona azakha icacise lento. Yewena. Thina musenza amatyala ngami nje uqobo uzimele. Hayi kanti eze matyala uyanisukela lo. Akayifuni lo. Hayibo, ndavu umuntu othethayo. Hayibo iradio likhalayo. Eningaphinda ungene kwami ngakhanga ngiqonqoze. Ntoni ngo? Hayi ndiyaxolisa sisi ndiyaxolisa manje. Ndicingela bapha phandle kuyanetha uyaqona. Ngoba bensenzela uba umalume xa ifikile uzumxela ndifone noba undicall backile kwenzela ndizonyuka. Iradio. Iradio theni? Unjani kanti wena? Ndiphilile khona kunjani?